Bienvenue! Welcome to Coates Farm. Je suis Shane, j'exploite la ferme avec mon frère et mon père. I'm Shane, I farm with my father and my brother. Ici, on a 400 sujets de race Holstein. We have 400 head of purebred Holsteins. Avec des robots de traite, nous trayons 150 vaches. With robotic milking, we milk 150 cows. Au-delà des 150 vaches en lactation, on a une trentaine de vaches au repos qu'on appelle des vaches taries. On top of the 150 milking cows, we have 30 cows on brait, which we call dry cows. Comme tout athlète qui ont besoin d'un repos, les vaches en ont besoin aussi. 2 mois avant le vêlage, ils sont au repos, ils ne se font pas traire. Like all athletes that need rest, cows also do. 2 months before they calve, they go dry and we do not milk them.